Ané kékoné. Hello everyone, appíng kumríksudung, ngo Thomas Borang bí. Ba dekko din ko igabo, je ngok channel so vlog video aru video bilangkuma pela dung. So, ngo sin ajoko personal kam lo busy dungku. Émpila video bilama pela dung. So, séko sin aima mayoga. Silo video sém bonai nam bike karon hoise ngokké ajon ako. So, aipé nitom mojo da. Émpila pé ajoko momokal kai. So, nolu ako tolopé tali poto. Hello Mising réngam, ngo silo gan ako mopé médung, ngok aminé Adi Panggung. Appíngé aida aimangém tai tat bilang, odokké talik sudamu like bilang, share bilang, subscribe bilang. Oiya, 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 longémang, yumang, nokké lambédo, kabdung airé silo daktéso, kapiyé noi nong méngkampé ibila tomang, asinang odang nom deryapé, kalimang émna luteroi lutomang, mélimang émna berkuchu tomang oiya. Oiya no ngom asinang omané, mépang kunané, airé kamané, mépang kunané, airé kamané, dungkang ménambé, ané kékoné. Sékai mé koríksuyanno. Abungé ruidona, nangoré ménikona, birula birkuradung, irmana somanadung, abungé ruidona. Gari gersala sebudung, tolopé bolopé kagori tirdung. Kinu kom aru, ekdom aipé talisuto, aipé tatpodak, séddíko mojong gela, kapilai audio ba okaiko bonai masang kinma. So, simsio mane dekko mojodak gom problem do hoise je, poisa problem lok nitom molama pila dudak. So, édémpila ngoluké mane problem da jogo. So, tothapiyo chesta pé lagidak. Édé géddíko mojong gelai, aliré sin aipé tatpodak. So, mane mopé émna chesta lagidak émpigela bím ngoluka, kapil moman émna. Iya koise je mane problem émna na. Video sém appíngé share to, appíngé kindopé. So, édík tatpom nitom mora appíngé tatto ibo. Odokké ajoko appíng ajon aronopé share bilang, appíngé kindopé. So, silo video dé édo abo, so next video do ríksulang. Bye.